Amni bagi tham chin thani mungsa kere, bubagrani thani mungsa kere, bubagra saw maharaja saw. Na Tripura sarona jodi mathangani nang thangke rajbari pham se phalini nai, to pham Tripura sarona mathangani. Asik bor sai dong thano, nung khatamni poito guriyong, nung khatamni bisat sayang. Oborok bisat saliang, oborok poito sayang. Piaba jonagon thamsa tongo, Tripura sarok thamsa tongo. Oborok no jompui jalani nini dosra mo chini Tripura mo thani adong rok ni gari sebai nai bunai rok oborok ni mia mandai chini Tripura mo thani adong rok no bunai rok sabuni kok bai bulai tong khata ko ke bo phukso nijini bahan no sabuni kok bai bulai tong kha tongni no komol koloi no butharoi Tripura len manai hingge IPFT tini ana puthar kelang thang pe jara kogai kelang thang pe ang ready tong I am ready ang sai tong jodi thine nang khage ang sai tong thi Tripura le mana nang khage I am ready for that ang thine oro bazar ta kheu di nei belai bakha